Bonjour. Alors, pour faire des châtaignes, il faut commencer par un bon feu. Donc vous voyez là, on a entassé pas mal de brindilles et de bois de différents diamètres pour faire un feu assez conséquent. Parce que ce qui nous intéresse, c'est d'avoir de bonnes braises. Donc c'est assez difficile, ça demande un peu d'expérience, mais tout le monde peut y arriver finalement. Quand il pleut, dans un temps comme aujourd'hui par exemple, il faut prévoir de quoi couvrir, parce que si vous commencez avec du papier journal, vous risquez d'avoir des surprises. Pensez au papier toilette. Oui, un rouleau de papier toilette peut faire un très bon allumeur. Je parle du rouleau en entier, bien sûr. Bien, donc une fois que vous avez votre feu, maintenant il faut commencer à piquer les châtaignes. Oui, une châtaigne, c'est dans une coque. C'est dans une coque imperméable à l'eau. Quand vous allez les faire chauffer, l'eau qui est à l'intérieur va passer en phase vapeur et aura tendance à augmenter le volume. Donc si vous ne percez pas la coquille, votre châtaigne explose. Et ça c'est dommage parce que ça fait de la nourriture en moins. Donc un petit couteau, un petit trou et on met dans la poêle. D'ailleurs tiens, pendant que j'y pense, la poêle. Vous voyez la poêle que nous avons, c'est une poêle spéciale, on appelle ça un diable. Cette poêle comporte des trous, ainsi les flammes qui passent par le dessous viennent chauffer de façon uniforme les châtaignes, c'est nettement meilleur. Voilà. Maintenant je me dépêche de terminer, ça va bientôt être prêt.